Сайд-Хьасан, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда. Сайд-Хьасан, хьоьга иштта цхьа хаттар дара-кх. Вай нохчийн мотт дас-нанас Ӏамо беза, цӀахь чохь бийца беза олий, иштта боху. Иза нийса ду цхьана агӀор. ТӀаккха дас-нанас хьавола, дӀавола аьлла, иштта цхьа керлачу болу белхашах лаьцна, вахар-вадарх лаьцна, иштта Ӏамор бу цара. ТӀаккха кхин дӀа грамматически, тӀаккха кхин дӀа бийца ма-беззара литературный мотт нийса бийцар тӀехь, кхин дӀа и Ӏамабар, и декхар хьанна тӀехь ду? Дела реза хуьлда, цхьа а шеко йоцуш, нохчийн матте марзо доьзалехь кхолла езаш ю. Оцу маттаца бен вайн гӀиллакх, оьздангалла, эхь-бехк хуьлийла дац. Нохчийн мотт буьйцуш кхио езаш ю вайн оьздангалла, гӀиллакх, эхь-бехк, тӀаккха ийман, бусалба дин нохчийн маттаца довзийта дезаш ду. Доьзалера доккха хилла бер хӀокху заманахь эр ду вай, берийн беша доьду. Оцу берийн бешахь оха дуьненан хӀуманаш довзийта долу цунна. Амма таханлерчу хьолехь дукха йолу программаш, дукха йолу мероприятеш, дукха долу гӀуллакхаш оцу берийн бошмашкахь оьрсийн маттахь дӀахьош ду. А доьзалехь Ӏамийна маттана мелла а бер хердеш. Цул тӀаьхьа оцу берийн бешахь масех шо даьккхинчул тӀаьхьа бер школе доьдуш ду. Школехь хӀинца ахь хаттарехь ма-аллара, нохчийн маттахь нийса яздар, нохчийн литературан мотт бийцар, оцу гӀуллакхана Ӏамор коьрта декхар хьехархошна тӀехь ду. Амма царна делла долчу 5 сохьтехь и дерриге а кхачам болуш Ӏамо хьехархочун ницкъ ца кхочу. И ницкъ кхочуш ца хилар вайна таханлерчу хьолехь мотт бийцарехь къоначара хаалуш ду. Цундела ницкъ ма-кхоччу, соьга хаьттича, миччанхьа орца даьккхина а, и сахьташ алсамдахаре къахьега дезаш дара. ТӀаккха цул совнаха оцу хьехархоша шайна тӀехь долу жоьпалла а, декхар а довза а девзаш, классал арахьара олуш цхьа болх бу-кх вайн дӀахьош школашкахь. Оцу нохчийн маттана и классал арахьа дӀахьош болу белхаш алсамбаха безар аьлла хета. ХӀунда аьлча и школера даьллачул тӀаьхьа институте даханчу берана и нийса язъяр бакъонаш, тӀаккха мотт нийса безар дерриге а Ӏамо уьш ларош бац. Коьрта бух нохчийн меттан литература, мотт бийцара а, язбара а коьрта бух школо билла безаш бу. Школо биллинчул тӀаьхьа бен вайн нохчийн меттан говзанчаш кхуьур бац. Тахана уьш оха республикехь хазне санна кӀезиг бу. Уьш кхачаме бац. Уьш телевиденехь, радиохь, газеташкахь, журналашкахь болх бан тоьуш бац. Хьалха и мотт ма бийца бохучу хенахь, юкъараллехь и бийцар ма гуш доцучу хенахь, оха газеташка баха гӀерташ хилла болу кегийрхой, бахка гӀерташ хилла болу кегийрхой алссам хиллехь, тахана бахка лууш берш кӀезиг бу. Оцо вайна хӀун гойту, хӀун хьоьху, нохчийн матте йолу кегийрхойн марзо дӀаяьлла хилар. Доьзалехь бахийта безар тидам тӀе ца бахийта, башмашкахь а ца бахийта, школашкахь а ца бахийта. Аса цундела массеран а церан цӀераш яхий, жоьпалла массарна тӀехь цхьабосса хиларна ду. И шайн тӀехь долу жоьпалла а хууш, оцу кхаа меттехь доьзалехь дӀа а болийна, и мотт берийн бошмашкахь, школашкахь Ӏамо ма-беззара, хьеха ма-беззара, хьеха а хьоьхуш, оцу матте марзо кхолла еза, безам кхолла беза. И безам ша-ша кхоллуш бац, и безам кхолла некъ ган безаш бу хьехархошна, доьзал ден-нанна, туьйранаш дийцина, хӀетал-металш дийцина, кицанаш дийцина, тӀаккха вай къоман турпалхой, Къоман турпаллин иллешкара уьш бовзуьйтуш, иштта цуьнга марзо кхолла еза аса. Матте марзо ерг бен суна хетарехь, со цунах хетарехь дац, со цунах тешна ву, къоман патриот хир вац, къоман воӀ хир вац.